pa traditional authority kuti ntchito zathuzi ziziyenda bwino. Kusonyeza kuti chikamatha chaka chino ndithu ngati zonse zingakhale bwino tikhala kuti NRB ikupezeka kufupi ndi athu makamaka kufikira pa TA. Koma kuonjezerapo tikugwiranso ntchito imeneyi tatsegula maofesi ena monga ku Lilongwe City, Blantyre City, Mzuzu City, komanso ma municipality onse tatsegulako maofesi a NRB monga ku Luchenza, ku Mangochi municipality, komanso ku Kasungu. Cholinga chake ndi kuti anthu asamadzadzane maofesi a NRB chifukwa ntchito yakalemberayi ikuoneka kuti ndi ntchito yofunika kwambiri, ndipo ziphaso zimene timapereka ndi zofunika, anthu pali panopa akubwera ambiri kuti akhale ndi ziphaso zimenezi. Fundo yachiwiri imene ndikufuna ndinene ndi ya kalembera wa m'madera. Kalembera wa m'madera ameneyu akuyenda bwino. Mukumbukira kuti tinanena mu Juni muja kuti kalemberayo tinayamba chaka chatha cha 2023 mu Juni ndipo tinamaliza mu May chaka cha 2024. Timayigwira ntchitoyi potumiza maofisala athu ku mawodi onse ku maboma kuja. Timatumiza maofisala athu awiri kuti akhale pa center, komanso timayesetsa kuti wodi iliyonse tikhale ndi masenta athu awiri kuti tiafikira Malawi onse. Tikudziwa kuti ntchito imeneyi inali yovuta, komanso kunali kovuta Malawi ena kuti akwanitse kulembetsa pa nthawi imeneyo. Ndi chifukwa chake tikubweranso ndi kalembera wina amene tikuti mop-up kapena kalembera wapadera. Komabe pa nthawi imene timayamba kalembera ameneyu Amalawi okwanira 10.4 million anali oti talemba kale mu maofisi athu akwa DC kapena ma post office. Anthu onse okwanira zaka 16 kupita patsogolo anali okwana 10.4 pa nthawi imeneyo. Pamene timamaliza mu May chaka chino tinalemba Malawi oposa 1.6 million atsopano. Tikunena pano mdziko mwathu muno anthu oposera 12 million amene akwanitsa zaka 16 amene alowa mkaundula wa National Registration Bureau ndipo apatsidwa unzika. Tikatengera bungwe la National Statistics Office limene limayang'anira kuyerekezera kuti pa nthawi yakuti anthu adzakhala ochuluka chonchi, manambala awa akusonyeza kuti 11.6 million people akuyenera kukhala ali Malawi muno amene akwanitsa zaka 16. Ifeyo tadutsa ndipo tili pa 103%, chifukwa chakuti ife timalemba anthu amene abwera kuti dzalembetse, koma anzathu ayeneso amakhala ngati akuchita estimation. Ndi chifukwa chake mayiko otsogola masiku ano samachitanso census omayendera khomo ndi khomo kuyerekeza, koma amagwiritsa ntchito mabungwe ngati NRB kudziwa kuti mu dziko muli anthu angati. Ifeyo manambala amene tikugwiritsa ntchito ndochokera mu 2018 Population and Housing Census Report imene a National Statistics Office anatulutsa. Ndiye ndichosangalatsa kuti tafikira ndithu Amalawi wonse amene tikuyenera kuafikira. Amene atsala ndi amene manambala oti sanakwanitse kulembetsa ndi ife. Fundo yachitatu ndi mop-up registration. Kalembera wapadera ameneyu tinasintha tsopano njira yoti tiafikire Amalawi amene sanakwanitse kulemba aja tiafikirebe. Kuti tifike kufupi ndi Amalawi wonse tikugwira ntchito ndi maboma wonse, ma DC wonse, chifukwa mwa malamulo DC ndiye bwana mkubwa wamkulu wakalembera mboma lililonse. Ndiye a DC kuphatikizanso District Registration Task Force Committee imene mathandiza a DC, komanso Full Council Committee imene mapezeka ma MP komanso makhansala ndi ena onse ndi mafumu omwe akutithandizira kuyang'ana kalembera ku boma lililonse. Kusonyeza kuti mop-up ameneyu mmene akuyendera kuchitipa sangafanane ndi mmene akuyendera ku Nsanje. Tikufuna kuti DC aliyese ndi Full Council yake ndi makomiti onse akalembera komanso ofesi ya NRB mboma lija liwonetsetse kuti Malawi aliyese wapatsidwa mpata woti alembedwe. Chimene chasintha ndi chimenecho, ndipo tikudziwa kuti kubweretsa njira imeneyi Malawi aliyese akhala ndi mpata woti alembedwe, chifukwa chakutinso tikubwera kudzera ku center ina iliyonse. Kusonyeza kuti center iliyonse Malawi muno ifikiridwa
senta iliyonse mboma lililonse ifikiridwa motsogozedwa ndi akuluakulu aboma pa boma lililonse. Fundo yachinayi ndi kugawa kwa mafomu ngati mafomu ochitira kalembera. Ifeyo a NRB tikufuna tinenetse ndipo amalawi onse atimvetsetse kuti ntchito yoyendetsa kalembera ili m'manja mwa bungwe la National Registration Bureau NRB. Ndipo ndi NRB yokha imene imagwira ntchito imeneyi, ndipo ndi NRB imene imasindikizitsa mafomu ndi kugawa mafomu. Ntchito imeneyi chifukwa ili m'manja mwa NRB mwa malamulo, nthawi zina timatha kuyitsitsa pang'ono kuyifikira kwa anthu amene akugwira ntchito ku chipatala amene akutithandizira nkhani ya kalembera wakubadwa, komanso nthawi zina mwina ma head teacher aziphunzitsi atithandizira ku nkhani ya kalembera wakubadwa. Mwezi wa 2022 tinagwira ntchito ndi aziphunzitsi kulemba kalembera wakubadwa m'masukulu. Komanso kwakukulukulu mafumu onse tikatenga malamulo a NRB, mafumu aja ndi ma local registrars ndi amene amayendetsa kalembera m'mudzi mwawo. Mboma lililonse DC na amene amayendetsa kalembera. Ndiye timatha kuafikirira anthu amenewa kuti akhale ndi mafomu kuti athandizire ntchito imeneyi. Koma tikamagwira ndi ntchito zimezi mwapadera timalengeza kuti tikugwira ntchito iyi tikugwira ndi anthu awo. Fundo ya namba 5 ndi ya kusindikiza kwa ziphaso za unzika. Mukudziwa nonse kuti kuchokera chaka cha 2021 mpaka ndithu kutha chaka cha 2021 kumayamba 2022 tinakumana ndi mavuto ambiri kumbali yosindikiza ziphaso za unzika. Ndi tinakhala pasi nkuona kuti ntchito imeneyi ndi yayikulu, tipange bwanji kuti ntchito imeneyi iziyenda bwino. Pofika chaka cha 2023 ufika chaka mpaka cha 2024 tikusindikiza ziphaso zambiri. Pa mwezi tikumasindikiza ziphaso zoposa 200,000. Ndiye kuti tikwaniritse pamenepa zimene tapanga ndi kugula zipangizo zosindikiza ziphaso zowonjezera. Ena munabwera ndithu atolankhani munadzaonerera tikutulutsa makina amene tinayamba kugwiritsa ntchito mu February. Tinagulaso maprinta ena owonjezera kubwezeretsa amene anaonongeka. Tinaphunzitsa ma technician athu kukoza makina amenewa. Komanso kuona kuti chaka chinochi tikufunika kuti tisindikize ziphaso zambiri. Ziphaso zina takhala tikusindikiza kunja, zambiri zinabwera ndipo pali pano pazikugawidwa. Ziphaso zokwana 1.8 million zikugawidwa wiki inoyo. Zimenezi mwa izo zambiri nizoti zinayi zatsopano. Mukhoza kuona kuti pazonse zimene tikuchitazi ntchito iyi ikuyenda bwino. Ndipo ife cholinga chathu ndi chakuti pokwana September Malawi aliyense amene walembetsa akuyenera kuti akhale ndi chiphaso chake cha unzika, ndipo akhoza dzakwanitsa kugwiritsa ntchito chiphaso chimenechi kuti kagwiritse ntchito yosiyanasiyana iliyonse. Ndipo tikuwapempha Malawi kuti pali panopa tikugawa ziphaso za unzika m'masenta monse amene anakalembetsera apite ndithu akatenge ziphaso. Mwina ena ayamba kulandira ma SMS pa phone kunena kuti ziphaso zawo za unzika zafika, ndithu uthenga umene ukuchoka ku NRB apite akatenge ziphaso zawo. Nkhani ina ya namba 6 ndi kugawa kwa ziphaso za unzika. Mbuyomu chifoti timasindikiza ziphaso zochepa timakhaso ndi mavuto kuti ziphaso zambiri sizimatengedwa. Ndeta ndi ziphaso zochuluka maofesi athu amene ali maboma kwa DC. Kuphatikizapo ziphaso zimene tinasindikiza kunja, tikugawa ziphaso zonsenzi pozisakasaka kuzisakatula kuziyika pamodzi kuti ziphaso za boma ili zikhale pamodzi, zikafika kuboma kuja ziphaso za senta ina zikhalenso pamodzi, komanso ziyalidwe monga mmene anthu analembetsera pa senta paja kutengera ndondomeko ya mayina awo kapena ndandanda wa mayiko awo wa mayina awo.
ndiye ziphasozi zafika m'masenta anthu akulandira ndipo ambiri akusangalala. Komanso tikamatumiza timaonetsetsa kuti zikuyenda mndondomeko yabwino kuphatikizapo chipepala chosonyeza amene ziphaso zawo zatuluka kuti akasayinire. Nkhani ina ndi ya registration of foreigners kapena kuti kulemba anthu amene si amalawi. Ifeyo mwa malamulo timaloledwa kulemba munthu wina aliyense kuphatikizapo anthu amene abwera kudzera ndondomeko zoyenerera ndipo alowa mdziko lino alozedwa ndi bungwe lona anthu olowa ndi otuluka kapena Department of Immigration and Citizenship Services. Anthu amene wawa ngati apatsidwa permit kuti akhale ku Malawi kuno timawalemba kuti akhalenso mukaundula. Tili ndi ntchito yoyembekeza kuti amalawi okwana 50,000 akuyenda kulembedwa. Pali panopa tangolembako amalawi okwana 5,000 koma ntchito imeneyi kupitirira. Ndineneponso pa nkhani ya kalembera wakubadwa birth registration. Kalembera amene ndofunika kwambiri chifukwa imakhala ngati foundation kamene kuti maziko akalembera. Pali panopa tumakumana ndi mavuto osiyanasiyana mwina nkhani yolemba ana chifukwa kalembera wakubadwa sitinamalize koma ngati dziko tikuyenda bwino kuposa mayiko ena onse ambiri. Kalembera ameneyu timalemba anthu onse kuwapasa chiphaso chakubadwa ndipo kalemberayu akuchitika pa chipatala chilichonse m'Malawi muno. Ndipo tikunena pano takwanitsa kuti kalembera azichitika pa zipatala zonse zikuluzikulu komanso mwana ngati wabadwa asanatuluke mu chipatala muja ndi mayi wake alandiretu chiphaso chakubadwa birth certificate. Pali panopa tapeza njira zoti kalembera amene azichitika tagula makina ochitira kalembera amene wa tablets amene tagawa mzipatala zambiri kuti kalembera azikhala ngati online pompo. Kusindikiza kokha pali panopa ali mzipatala zikuluzikulu zokha amene akulembetsa ku zipatala zing'ono amadikirabe masiku angapo mwina sabata imodzi kuti ma certificate awo afike koma ndikalembera oti akuchita bwino. Ndiye tikudziwa kuti pamene tamulemba Malawi aliyense ali wang'ono tampasa chiphaso cha kubadwa akakwana zaka 16 akangobwera kuti akapemphe chiphaso cha unzika. Ndiye kuti nkhani imene yoti ana akulembedwa ndiyo timvetsetse bwinobwino kuti timalemba adi ana koma kuwapasa chiphaso cha kubadwa. Pali panopa talemba amalawi oposa 3.2 million. Mukaphatikiza ndi 12 million ija mukuona kuti amalawi oposa 15 million alembedwa. Ndi dziko lokha limene likuchita bwino nkhani yakalembera mu dziko lonse lapansi lino komanso mu Africa muno tili patsogolo. Mukafufuze nkhani imene ndiyoona yokhayokha. Ndiyebe tikudziwa kuti pamene mwana wabadwa akulandira chiphaso cha unzika cha kubadwa, chiphaso cha kubadwa chimene chimaperekedwa kwa mwana akati wabadwa akafika zaka 16 munthu akulandira chiphaso cha unzika. Koma pali amalawi ena amene sanakwane zaka 16 chiphaso cha unzika sangakwanitse kulandira chifukwa malamulo sakuwalola. Komanso mene amabadwa ndiye kuti kalembera anali asakuchitika wakubadwa. Anthu amene wawa pali panopa analipo kwana 8 million koma tikuchotsera pang'ono. Nambala ya anthu amene atsalawo tikuyenera kuti tafikire kuti aliyense apatsidwe chiphaso cha kubadwa. Kuti akaona zaka 16 apatsidwe chiphaso cha unzika. Ntchito imeneyi tifuna tigwire mwapadera ngati campaign, birth registration campaign kufikira aliyense. Pa nthawi imene tidzena kuti tsopano Malawi aliyense walembedwa ndipo ngati dziko tili patsogolo kufikira Sustainable Development Goal ya United Nations 16.9 kuti aliyense alembedwe. Ndipo tikudziwa kuti ifeyo ngati Malawi tikudziwika kale kuti tili patsogolo ndipo tikudziwa kuti tidzakhala oyamba kukwaniritsa SDG indicator imeneyi. Ndikambepo za kalembera wa imfa ndayenapo kale kuti kalembera wa imfa amachitika zipatala zonse komanso amachitikanso kumidzi kumene imfa zikuchitika chifukwa timagwira ntchito ndi local Ministry of Local Government, National Unity and Culture ndi mafumu awo. Kalembera amachitika ndipo akuyenda bwino ngakhale pali mavuto ena ndi ena
komabe tikayerekeza maiko anzathu chifukwa kalembera wa imfa amakhudzana ndi zikhulupiriro zosiyanasiyana, ifebe tili patsogolo. Pali panopa talembera ndithu kuposa 120,000 imfa zimenezo, ndipo tikupitirira. Pali njira zimene tayika kuti tionetsetse kuti imfa zimene sizinalembedwe nazonso zilembedwe. Nchifukwa chake tikamayita kalembera wa m'madera ameneyu kamene kalembera wa derayo tikulemberanso imfa zonse. Ndikambepo za kalembera wa ukwati, marriage registration, ifeyo ngati bungwe la NRB tili ndi mphamvu zolembera kalembera, koma monga amene mukudziwa kalembera wa panopa akumachitika ku Department of the Registrar General, koma amagwira ntchito ndi DC. Ifeyo tikatenga mphamvu imeneyi ndi kuti kalembera azikhala wa online, ndithu kuti tizidziwa kuti amene wachita ukwati ndi ndani, azipatsidwa certificate imene yoti munthu sanganame kuti certificate yaperekedwa ndi boma, komanso tizidziwa kuti maukwati anthu akamasiyana kuti zikuyenda bwanji. Pomalizira ndingonenapo za nkhani zina zingapo zosiyanasiyana zimene zili zofunikanso kuti tiyawuze Malawi pa tsiku la lero, chifukwa nkhani izi zakhala zikuzungulira kwa aliyense mu dziko lino. Nkhani yochotsa tsiku lotha mphamvu la chiphaso cha unzika, nkhani imene tikutsimikiza kuti tsiku lochotsa mphamvu chiphaso cha unzika inayimitsidwa. Chiphaso chilichonse pali panopa ndi chogwira ntchito mpakana pa 1 January 2026. Ndiye anthu onse amene amapereka ma-transaction kamene ma-service kwa anthu, ndithu munthu akabweretsa chiphaso choti chikusonyeza date lochita expire, chilandireni munthu mumpatseni service imene akufuna. Pakakhala kukayikira tifikireni ifeyo a NRB kuti tikufotokozereni monga mmene malamulo akutilolera kuti tinene kuti munthu ndi olembetsedwa ndi NRB kapena sanalembetsedwe ndi NRB kapena ndi munthu weniweni, ndipo ma details onse timatha kupereka monga mwa malamulo amene angatilolere. Pali nkhani ina yokhudzana ndi kalembera ndi chiphaso cha unzika. Mundipetsetse kuti nkhani imeneyi ifeyo tikunena pano chifukwa choti ndife abungwe la NRB loyang'anira kalembera, ndipo tikulankhula mwa malamulo akalembera osanena za malamulo ena aliwonse. Mwachitsanzo, section 12 ya malamulo oyendetsera chisankho kuchokera chaka cha 2023 likunena kuti munthu aliyense amene akhoza kudzalembetsa pa chisankho akuyenera kusonyeza umboni kuti yeyo analembetsa ndi bungwe la NRB, ndipo umboni umenewu ukhale ochoka ku NRB kuti asonyeze kuti analembetsa. Kodi ifeyo ngati NRB tikana kuti munthu analembetsa ndiye tikutsimikiza kuti analembetsa, pali njira zotani? Pali njira zosiyanasiyana. Njira yoyamba ndi khadi ija imene kunena kuti ili ndi tsiku lopanga expire kapena lotha mphamvu, koma chifukwa choti tsiku lotha mphamvu linachotsedwa padakali pano, ngakhale chiphaso choti chili ndi tsiku lakuti chinatha mphamvu, chiphaso chimenechi munthu akhoza kutsimikiziridwa kuti yeyu ndi Malawi ndipo analembetsa ndi NRB, ndipo unzika wake kupitirira sunayimitsidwe. Komanso amene chiphaso chake sichinatuluke, timakhala ndi kalisiti kamene a NRB timapereka kuti akapita ku banki amulole kuti athe kugwiritsa ntchito. Palisiti paja pamakhala zosiyanasiyana kuphatikizapo nambala ya ID ya munthu uja. Ngati wakwana zaka 16 kadi sitinatuluke, ndi kuti nambala yake ikachitidwa generate system mwathu imasindikizidwa pa kapepala kameneka, ndi kuti yeyo ndi nzika tamutsimikizira. Chifukwa unzikawo umabwera kuti munthu afufuzidwe mosiyanasiyana kuti tamulembadi kuti ndi Malawi. Nkhani ina ndi
zimene anthu amanena kuti NRB akulemba ana, amalawi anzanga, nkhani yolemba ana ku NRB siyoona. Ndipo ndikufuna kunena kuti palibe nthawi imene NRB imalemba mwana nkumpatsa chiphaso cha unzika. Tikalemba ana ndi tikuwalemba kuti tiwapatse chiphaso chakubadwa. Timafuna kuti pamene papa ndithu amalawi amvetsetse kuti zika. Kuti titsimikize kuti mwanayo anabadwa tsiku lanji, chifukwa tikuchokera mu njira yonena kuti sitikudziwa anthu ambiri tsiku limene anabadwa ambiribe, koma pali panopa tikudziwa kuti makolo samatha kuyiwala chifukwa kumakhala buku la kusikelo nthawi ina kutchalichi. Makolo aja amakhala ndi umboni onena kuti mwanayo ndi mwana wanga anabadwa tsiku lakuti. Ndikufuna ndinenetse kuti munthu amene akupereka umboni wabodza ku NRB ndi mlandu. Ndiye ngati pali makolo mwina amanama umenewu ndi mlandu, komabe kuposa kwa makolo timafikiranso afumu ndi adindo ena amene amatha kuperekera umboni kuti munthu uyu tikumudziwa anabadwa tsiku lakuti. Ndiye ifeyo NRB sitimalemba ana, ndipo amalawi aonetsetse kuti asapereke umboni wabodza kuti anamize ofisala wa NRB kulemba ana. Ngati zingathe kuchitika kuti ofisala wanamizidwa, palinso njira zimene timapanga kuti titsimikize kuti munthu uyu anabadwa mu nthawi yoyenerera, mwina kufunsa mapepala ena owonjezera kuti tithe kumvetsetsa kuti akunena munthu ndi zoona. Pa nkhani yomaliza yomweyi ndimangofuna ndinenepo za nkhani ya mademo, kuti NRB tiachitira mademo. Ntchito imene tikugwira ifeyo ngati abungwe la NRB ndi ntchito ya Malawi aliyense, si ntchito yophweka. Tikupempha Malawi wonse kuti atithandize kuti zonse ziyende bwino. Mmene mwaoneramu, mmene mwamveramu, mmene mukuonera kunjaku, ifeyo ndi dziko limodzi limene lili patsogolo kwambiri kuyendetsa bwino ntchito yakalembera. Pali panopa ndanena kale kuti ziphaso zoposa 1.8 miliyoni zikugawidwa wiki inoyo, ndipo ziphaso zambiri zikusindikizidwa pa mwezi. Tikusindikiza ziphaso zoposa 200,000, si ntchito yophweka imeneyo. Komanso tikuonetsetsa kuti kalembera akuchitika kumafikira Malawi kumadera konse kumene ali. Imeneyi ndi ntchitoyo ndi tikufuna inu kuti mutithandizire kuti ntchito imeneyi iyende bwino. Ndiye ndikupempha atsogoleri onse amene mwina akukayikira kugwira kagwiridwe kathu ka ntchito ngati NRB atifikire kuti tithe kuwayankha bwinobwino, nkuwawunikiranso, nkuwawuza ndi mmene tikugwira ntchito. Ngati pali madando ndiye kuti tikambirane kuti tingathane nawo madando aja motani. Ndiye ngati pali maganizo oti anthu achite mademo ku NRB achedwetsa ntchito yayikulu imene NRB ikugwira kuti ilembe Malawi aliyense impatse ziphaso za unzika. Ndikumalizitsa tsopano, koma ndimafuna ndingonenaponso zinthu izi mwachindunji, kunena kuti ife bungwe la NRB talemba anthu oposa 12 million ndi kuwapatsa ziphaso za unzika, anthu amene oti akwana zaka 16. Komanso talemba anthu okwana 3.2 million kuposera apo amene tapatsa ziphaso zakubadwa. Tikaphatikiza manambala awiri osewa ndi kuti tikufika 15 million, imene ili 76% ya Malawi aliyense kuti akulembedwa. Kuchiphaso cha unzika chokha talemba ziphaso zokwana 12 million, zimene ndi nambala yayikulu kwambiri kuyerekeza ndi manambala amene a National Statistics Office anatipatsa. Ndiye kuti ifeyo National Population Register yathu ikuthamanga kuti ifike 100%, tidzafika nthawi imene aliyense adzakhala kuti ndi olembedwa kale. Chimenechi si chinthu chapafupi, chatengera inu kutithandiza, Amalawi wonse kutithandiza, maofisa amene tikugwira nawo ntchito, komanso akuluakulu athu kuboma amene amatiyang'anira kuti ntchito imene iyende bwino. Pomaliza, tidzapitiriza kuonetsetsa kuti ntchito yakalembera ikuyenda bwino monga mwa malamulo amene tinapatsidwira, kuti ifeyo ngati NRB
timulembe m'malawi aliyense. Ndikuthokozani chifukwa chomvera komanso Ambuye atidalitse tonse. Zikomo kwambiri. Thank you very much, sir, for those remarks. We may now quickly take questions from members of the press. You state your name and the media house where you hail from, and then the question. We'll take several questions at once, and then the management can respond to those questions. Over to you, sir. Dzina langa ndine Anthony Manda from TWR, Transworld Radio. Mwakambapo nkhani yokhudza ma demonstrations, then mafuna ndifuseko nkhani yokhudza ma intern amene ali mbakalata, makamaka ma intern amene amagwira ntchito ndi bungwe lanu la NIB. Ali mbakalata kuti kuyambira tsiku la mawa iwo kuti no sapitirizaso kugwira ntchito pokhapokha mutapatsa mwina malipiro awo. Nkulankhula kwawo unena kuti akuti mumakhala Mungu wayankha kuti muonabe ndiye iwo aona ngati kuti atopa nayo nyimbo imeneyo mukutipo bwanji ngati bungwe fwa munena kuti pompano mufuna malawi ambiri ziphaso zawo zikhale kuti no alandira. Ndiye simukuona kuti kwambiri Mr. Anthony Manda chifukwa cha funso lanu kuchoka ku Transworld Radio. Ndimayembekeza kuti funso limene likhale loyamba ndithu chifukwa ifeyo ngati bungwe la NLB ntchito yathu kuti iyende timagwiritsa ntchito makina amene tili nawo komanso timagwiritsa ntchito anthu amene amatithandiza kuti agwiritse ntchito makina aja komanso kuti ntchito yathu iyende bwino. Timathokoza kwambiri ntchito yabwino imene akugwira ma intern komanso ma staff onse a NLB komanso kuphatikizapo mafumu ogwira ntchito za kuchipatala komanso aphunzitsi amene amakhala kutithandizira. Mwaona kuti kugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana. Anthu onsewa timapatsa malipiro awo kutengera ndi mgwirizano umene ulipo komanso malamulo a boma. Akakhala ma intern timapatsa contract imene ikunenedwa kudzera ku bungwe la Ministry of Labor, unduna wona za ntchito, ndipo contract imene aliyesa amasayina kuti ndidzagwira ntchito imene ndidzalandira ndalama izi pa nthawi iyi. Anthu onsewa ali ndi ma contract awo ndipo siwokakamiza intern aliyesa akhoza kutsazika ndipo amatsazika adi ambiri kuti pepani ndinabwera kudzaphunzira nawo ntchito pano ndaphunzira ntchito ndikupita ndatengedwa kuti ndikalowe mwina ku polisi kapena ndikayamba ntchito ina. Zimenezo zimachitika. Ma interniwa sitimayembekeza kuti angafike pamene alilipa koma talankhula nawo chifukwa ambiri ndi ana akufuna aphunzire ntchito. Ndi management yathu yalankhula nawo mwina papita masabata awiri ngati si atatu nkuwaunikira zonse zimene zimayendera kuti kuboma tusikuti umangoti ndifuna chakuti basi tsiku lomwelo zatheka. Patience ndiyofunika ndipo avomereza kuti ndizoonadi chifukwa panalibe amene ndalama zake sanalandire. Ndalama zawo nthawi yake ikakwana timapereka koma iwo aja akafika ku field kuja amaona kuti kuno ndakakhala ndi ndalama zambiri bwezi zinthu zikuyenda bwino koma ntchito umayamba wagwira kaye kuti patsidwe ndalama. Tikunena pano ambiri akhala kulipiridwa koma tilinso ndi mavuto ena amene amakhala kuchitika. Ambiri amapezeka kuti alibe account number. Mwachitsanzo list tinayo ma account ndalama zambirimbiri zakhala zikubwerera kulipira kukaona kuti account imene anapereka si yawo. Ndi timakumana ndi mavuto ngati amenewa koma atsogoleri awo aja zambiri samakhala kuti akuzidziwa. Tinafotokozera zonsezi. Dzuloli talandiranso ma retained ena ma unpaid amene akuapanganso process. Kalata amene mukunenayo isinatifikire ku NRB. Tinangomva kuti kwatuluka kalata akuti ma intern apanga strike koma sitoyembekeza intern oti ndiwozindikira kuti adakali ndi tsogolo kuti adzagwire ntchito pa moyo wake kuti angamaganize kale basi maganizo amademo ntchito sanayambe. Ndikuwapempha anyamata amenewa kuti ngati pali vuto lililonse atipeze pali njira zoti tingathandizire koma kalatayo titayiona akunena kuti akufuna achite mademo tinafufuza. Anthu amene ayikidwa pa ma signature wina wake wangu atenga nkuwayika umene onso ndi mlandu ndi tidandaula kwa oyenera kuti ayifufuze chifukwa anthu amene alemba apapa atalankhula nawo
ahead a human resource athu alembanso kalata ina yopepesa na kuti zimenezozo si iwowo uzidwa kuti anangoyikidwa mayina awo pakalata imene munthu wina akanangoganiza. Ndiye poti tikugwira ntchito ndi anthu ambiri si chinthu chapafupi. Timakhala ndi anthu ogwira ntchito a temporary kumadutsa 1000. Chomaliza chimene ndingafune ndinenenso pa fundo yomwe ndi yakuti achinyamata awatu timanena kuti lemberani ntchito kumene mumakhala chifukwa mbuyo mutakhala tikugwirapo ntchito zimenezi kumapezeka kuti munthu achoka ku nsanje akagwira ntchito kukalonga kumene uja akakumana ndi vuto limabwerabe kwa ife. Ndetana kuti aliyense apereke mpata kwa amene afuna aphunzire ntchito kudera la kwawo. Senza kuti munthu wotagwira ntchito kusalima timatenga ogwira ntchito kusalima address ya kusalima komweko. Ngati alipo ena ndi mwina amakhala kuti ananena kuti akhala ndi abale awo koma asanayambe ntchito amauzidwa kuti inuyo muzigwira ntchito ku salima kuno kumene mwanena ndi amagawa kudzera kwa DC kuja ndi district section task force ija nkumaona kuti tapititse uku agwire ntchito yakuti. Zikoma kwambiri ndafuna kuti pamenepo ndikhalitsepo chifukwa ndi nkhani yayikulu yumadabwitsa kuti koda kuyitsogolera nkhani imene ndi ndani. John Popa ilizuri yake. Ninafuna muda mtango dia kaku pa kirengo cha anthu amene kuti ma wale ndisa kana alizina kwa ngati mzinga mzuri. Maomba zake yafuna tete kuti ngati amene makwanitsa kwapatsa ziphaso zawo ma national identity cards. Komanso pa marriage certificate mukunena kuti muzichita online kutanthauza kuti anthu sazifunika kuti mwina abwere ku office kwanu ndikuzatenga certificate imeneyo. Mwina mpali ndondomeko zotani zimene muzigwiritsa ntchito komanso pazikhala umboni otani umene muziona kuti mutsimikize kuti awiri amene akufuna marriage certificate iwo akwatiranadi. Chifukwa tikudziwa kuti marriage certificate imagwira ntchito ndithu zosiyanasiyana zofunika kwambiri. Funso langa lomaliza ku NRB act yanu imanena kuti muzilembetsa kapena muzipereka ma national identity cards kwa anthu amene aposera zaka 16 ndipo ndi zimene mukulembetsa pano. Koma mwina pali kusamvetsetsa pakati pa nzika ndi nkhani zachisankho. Mwina mukuchitapo chani ku NRB kuti muphunzitse anthu kuti amvetsetse zimenezi. O mwina mwachidule tinena kuti are you being dragged into politics as NRB ndi the difference that is there between the registration age 16 and the voting age which is 18 years. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ndinapempha kuti ndizingoyankhiratu ndi cholinga choti tithamangiretu. Zikomo kwambiri John Poka yuni chifukwa cha mafunso anu. Ndikupatsani nambala ya makhadi amene tapanga issue koma pali panopa ndikudziwa kuti chifukwa nanga situpanga issue every day koma as at yesterday tinali tili pa 97% according to the estimate koma manambala ndikupatsani. So ni ntchito kuti ikuyenda bwino koma tikukhala tikulembabe anthu ena tikukhala tikusindikiza ziphaso tikukhalanso tikugawa tsiku lililonse ndeni nambala yoti ikupita ikusinthasintha. Mundimvetsetse za kalembera wa ukwati. Tikunena kuti kalembera amene yuyu azichitika real time osati online. Kusoyenza kuti ukwati ukachitika kukalonga uzipita mu database imodzi uzipita mu kaundula umodzi. Ndeti munthu ngati wakwatira kukalonga afuna akwatirenso kuchikwawa zioneka kuti munthu uyu wakwatira kale. Ndiye pali process yake imene inakonzedwa ndipo ntchito yonseyi tagwira molumikizana ndi anthu ena onse tiyamba pilot pompano tikuyeserera kalembera amene yuyu ngati nkotheka mwezi omwe uno mwina September koma miyezi yake omwe ino kuti tione kuti kalembera azikhala bwanji chifukwa atchalichi
ndi wonse amene amagwira ntchito imene mwa malamulo talumikizana nawo ndithu ndi ntchito yabwino kwambiri sonza kuti tikhala tikupitabe patsogolo ngati dziko. Munadzanenapo za kuti kodi munanena mchizungu, are you being dragged into politics chifukwa cha voting age imene ili 18 years ndi kalembera amene timapanga pa 16 years. Ndinkhani ngofuna kumvetsa basi. Akunena kuti munthu ayambe skulu ali nzaka 6. Ndimene zinthu zilili munthu akwana zaka 6 ayamba skulu. Ife anatibweza tinapezeka kuti kuyamba skulu tisanakwane zaka 6. Kupachika dzanja pamutu osafikira khutu linali. Ndeti kunena kuti amene wakwana zaka 16 akuyenera kuti alembedwe nkupatsidwa chiphaso. Chiphaso timati nambala ija, national ID number. Amene yonse ndikuti akalembedwa ku NRB ndikuti apita ku MEC akalembetsa chisankho. Ife tikungopanga za kalembera wa NRB wa chiphaso cha unzika. Chiphaso chakachitenga mwana wa zaka 16 ndikuti akapita ku skulu ali ku university akatengera loan kuti ayimbire skulu. Kaya akufuna apite kunja akatengera chiphaso cha paulendo passport. Tikadutsa pamenepo tikubwera zaka 18 zimene ameke amanena. Tikamulemba munthu uja akapita kumeka amanena kuti abwezedwe. Sizingatheke chifukwa kuti makina amene amagwiritsidwa ntchito ndoti ndozindikira ndi anzeru. Ndiye ifeyo ngati bungwe la NRB timalemba munthu wa zaka 16 nkupereka proof kuti munthu walembedwa. Nambala ija ndikufuna ndipange confirm imene munapempha ndikupatsanibe. Ine ndi Baki Kajere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna ndadziwa kuti ndondomeko yakalembera imene mukufotokozayi kodi munakhazikitsa ndondomeko zotani zofikira ana skulu amene amakhala ma boarding komanso mwina ma universities osiyanasiyana pozindikira zoti ena mwa iwo sakhala ndi nthawi yona zoti atha kuyendera malo amene munakhazikitsa kuti muchite kalembera wanu zikomo. Zikomo kwambiri. Funso labwino kwambiri. Munthu akakwana zaka 16 akuyenera kubwera ku NRB afike pamaso pa ofisala wa NRB kuti alembedwe. Ndiye pali ndondomeko zake akuyenera kubweretsa mboni kapena kholo likhale mboni. Ana amene ali ku skulu amabwera ndithu nthawi zambiri akatsekera komanso timatha kuafikira naja m'maskulu muja. Ngati ali ndi zoyenerera choyenera choyamba akwanitsa zaka 16 chachiwiri ali ndi umboni oti anthu awiri awachitire umboni ndi Malawi anthu amene watima walemba. Ndi munjira imodzi ya ngati outreach registration imene machitika pa district ililonse. Chachikulu ni choonetsetsa kuti tatsata malamulo komanso tatsata ndondomeko zakalembera. Munthu aliyense akaona zaka 16 ndi wololedwa kuti timulembe ndipo zimachitika. Ndingopezeraponso mwayi kunena kuti pala anthu ena sali mu dziko lino tikuyamba ngati nkotheka tiyambira ndi South Africa takambirana nawo kale aku Malawi High Commission ku consulate ya South Africa kuti tikhale ndi office yathu kalembera zichitika kumene kuja pa zinthu zina komanso tukambirana ndi aku London amene oti tufuna tione kuti tingayambe bwanji ntchito imene. Koma kwina ndi kwina tili ndi maplani ochita outreach kusonyeza kuti tikhoza kukambirana ndi mwina aku Washington DC ku America kuti atikonzere anthu osali amene ali kumene kuja kuti tsiku lakuti NRB azakhala malo akuti kuti apatse service ya anthu a Malawi. Izi zikuchitika padakali pano chifukwa tikufuna tibwere ndi njira zabwino zoti anthu asamavutike koma pali panopa njira zake zilipo ndi zimene zikuti tikuyenera tafikire anthu aja kuti alembetse ngati ali ndi zoyenereza. Ndine Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba munafotokoza kuti ngati NRB mwagulako zida zina zatsopano zimene zithandizire kuti mwina ntchito yakalemberayi iyende mofulumirako. Kodi zida zimenezi
zikhale malo ena onse amene munafotokoza kuti mwina mwa DC ndi mwina kapena pali malo specific amene zikhale zida zimenezi kuti zizigwira ntchito. Funso lachiwiri, mmodzi mwa anthu amene ali ndi chiganizo choti mwina apange zionetsero pa 8 August anafotokozapo kuti mwina ali ndi chilakolako choti munakatha kukumana mwina ndikukambirana mwina pa madandu ena amene anali nawo ndipo anaperekanso phone number pa kufotokoza kwake. Kodi ngati NRB muli ndi ganizo kuti mutha kukumana nawo? Zomwe kwambiri. Zomwe kwambiri Mr. Robert Chandilira. Ndiyambire pa nkhani ya makina ogwiritsa ntchito. Ifeyo ziphaso zathu zaunzika timasindikiza malo amene ali otetezedwa oti kusafike munthu wina aliyense ndipo ogwira ntchito akhale oti aloledwa kuti agwire ntchito osindikiza ziphaso zimenezi. Pali panopa sitinafike maboma monse kuyika ziphaso chifukwa ndife okwaniritsidwa kuti kumene timasindikizira ziphaso zija tikukwaniritsa kufikira aliyense, komanso ndi mwina makampani ena amene anatithandiza kuchokera mbuyomu. 2017 ziphaso zonse zaunzika zinasindikizidwa kunja ndi timagwiritsanso ntchito njira ngati imeneyo. Ndi makina awa sitapititsa kale kumaboma. Ku nkhani ya ma demonstration kuti akupempha kuti tilankhulane, ifenso tikunena kuti ife titokonzeka. Maofesi athu ali ku Capitol Hill ku Lilongwe, amene ali ndi vuto la ndi NRB akhoza tulembera kalata kamene kutifikira. Komanso amalawi amene mwina ali ndi dandaulo akhoza kutumiza email, akhoza kulemba WhatsApp or SMS, komanso akhoza kuimba phone. Tili ndi concert yathu imene ndiyo fikirika ndi wina aliyense. Namba yake ndi 013 700 700. Timagwira ntchito choka 6 koloko mawa fika 6 koloko madzulo. Ndi timasunga ma complaints onse amene anthu abweretsa. Tikaona ma complaints aja timaona kuti tumize kwa akuluakulu kapena tipange nawo deal motani. Ndefeyo ndithu tikupempha amalawi onse akufuna kwabwino kuti atifikire kuti tigwire nawo ntchito limodzi malo moti tikugwira ntchito ngati kulimbana. Chifukwa ntchito imene tikugwira ifeyo ndi ntchito ya dziko lonse lapansi la Malawi muno, kuthandizira dziko lonse lapansi kuti dziko lathu lizioneka kuti tikupita patsogolo. Ndi ngati tikufuna tigwire ntchito bwino ya Malawi, tiyeni tigwire ntchito limodzi. Ku PLFM radio komanso Great Dominion Television nali mafunso angapo mwina chifukwa cha kuti mwapereka data yokhudzana ma ID amene mwapanga print. Kodi mukhoza kupereka data imene yoyo potengera ma district, kuti district yakuti mwapanga print angati nanga chigawo chakuti mwapanga print angati, malinga ndi anthu ena amene akumadandaula nkumakhala ngati mwina zikulowa ndale kuti paoneke kuti pali transparency komanso fairness. Lachiwiri, kodi ngati bureau mudzaonetsetsa bwanji kuti pasakhale voter suppression, kuti anthu mwina amene afuna kuponya voti aponye voti, kapena nthawi zinanso anthu amatha kukhumudwa ife choti alephera kulembetsa maka madera amene vena akuona ngati ndi madera a opposition. Funso lina ndira kuti muli ndi maplani a mtundu wanji zitachitika kuti mwina mwalephera kuti mupange meet registration deadline mapereka za September, kuti mwina zisasokoneze nkhani ya chisankho imene aliyense pano akuyikamba. Andi mwina lomaliza, mwatsimikizira bwanja Malawi kuti ma operations a bureau ndiwo ima paokha, palibepo political pressure, komanso kuti simudzakhala influenced ndi ena andale polemba pochita kalembera ngati ameneyo? Zomwe kwambiri ndimayang'ana nthawi tangokhala ndi 2 minutes, koma mafunso anu omaliza anu ophweka kwambiri ndi ankhaso mophweka kwambiri. Choyambirira, data imene mukufunayi ndi data yoti ili public, sitimabisa chilichonse. Tinali ndi ma MP timauzanso chimodzimodzi akhoza kubwera nkuona kuti data ili chonchi tikhoza kupereka. Chifukwa cha nthawi sitipereka district by district pali panopa.
lachiwiri voter registration mundilole ndisayankhe za voter registration ife mbali yathu ndi yakalembera. Komanso kuti bureau ikuchita chani kuonetsetsa kuti sitinaphonye deadline. Tanena kale mene tikuchitira, kalembera mene akuchitira, ziphaso mene tikusindikizira, mene tikugawira. Mukafuna information yambiri mulololedwa kuti tikupatseni. Komanso ndikutsimikiza kuti National Registration Bureau ndi independent bureau. Ili pasi pa unduna ona za chitetezo cha mdziko. Komanso ndi bungwe imene limayendetsedwa ndi malamulo. Ndipo parliament kudzera makomiti osiyanasiyana amakhala kuti yang'anira ntchito zathu kuti tikuyendetsa bwanji. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetsera masanano. Ndimafuna ndifunso lena kuti kapena nkhani ya marriage certificates kuti mwina pali zinyengo zochuluka makamaka maukwati amakhala ambiri chifukwa mwaganiza kuti mwina mudzipereka ma certificate yondinuyo nangamita mwapanga bwa. Zikomo. Ndimafuna ndifunse kuti nanga kwa iwo amene maybe agay community mukuganiziranso pamene pakapena iwo focus only ikupita kwa anthu amene they are not gay community kapena gay community nawonso mukuaganizira pamenepo. Ndikhoza kuyankha iti. Zikomo kwambiri. Tathokoza Rebecca komanso atimes chifukwa chobwera komanso Transworld. Ifeyo tu ntchito yakalembera wa ukwati sikuti tangodzuka nkuganiza. Tikuti nakuti pali malamulo National Registration Act ya 2010 imene kunena chonchi tikungokwanitsa malamulo amenewa. Komanso kwa anthu amitala pali ndondomeko zakalembedwe kameneka. Tikudziwa kuti inde mitala ilipo pa dziko lapansi koma pali malamulo akalembedwe ndiye anthu onse oyenerera kufikirika kuti ayikepo maganizo awo kuti maukwati amene wazilembedwa bwanji. Za geyizo nazonso titengeraso malamulo kuti akuti chani. Zikomo. Kumano kapena nene kuti kulankhula kwa atolankhani kumene unakonzedwa ndi bungwe limene National Registration Bureau ndipo omwe amalankhula ndi mlembi wamkulu oyang'anira nkhani za kalembera ku unduna umenewu wa chitetezo cha mdziko. Iwo afotokoza ndithu zambiri zimene akhala kuchita komanso atolankhani anapatsidwa mpata ofunsa mafunso awo. Pamene pakhale pamapeto ndithu pakulutsa mawu athu kuchokera kuno ku Lilongwe makamaka ku hotelo ija ya Golden Peacock mkatikati mwa mzinda wa Blantyre. Malo onse amene tinali kuno ine mwayi mtumodzi ndathokoze ndipo ndabwezeretsa anzathu kuti apitirize kutipatsira mapulogalamu osiyanasiyana.